Ishirahamwe ryo kuziganya no kugurana na Codem Finance ryuguruye icese kuri uyu wa gatanu ishami ryaryo riri ku mugwa mukuru wa politike i Gitega. Renovani Nteretse umuyobozi mukuru w'iryo shirahamwe avuga ko mu vyatumye bashiraho ishami ryaryo i Gitega harimwo ugufunyiriza urugendo abanywanyi baryo hamwe no gushigikira ibikorwa vy'iterambere biriko birarangurirwa ku mugwa mukuru wa politike. Renovani Nteretse avuga kandi ko muri Codem Finance bifuza ko buri murundi wese akwije imyaka 18 yoba afise ububiko muri Codem Finance ico bita konte mu rurimi rw'igifaransa. Nkuko nyeri cubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza yabivumereye muri yambona kazoza y'ibihumbi 2040 ishira ibihumbi 2060 ivuga ngo Uburundi bwifashe mu mwaka wa 2040 kandi Burundi buteye imbere mu mwaka wa 2060. Tukaba twifuza ko umurundi wese akwije imyaka 18 ahari hose gushika mu mwaka wa 2040 iyo bafise ububiko bwiwe twitwa konte kugira ngo ubutunzi bugire umutekano. Twiyemeje kandi na ntaryo kwigisha bene gihugu bose ko kizira kikaziririzwa kubika amafaranga mu ihembe ndetse no makoma y'inzu kugira dushikire iterambere rirama. Dusaba abene gihugu kutwegera kugira ngo bame badushikiriza imigambi yabo bafise yo kurima, yo korora ndetse niyo kudandaza. Muri Codem Finance harashizweho kandi ubuhinga bwa none kugira ngo umunywanyi wese yoroherezwe. Mu ntumbero yo korohereza na ntaryo abanywanyi bacu twarashizeho ubuhinga bwa none twise Codem Cash. Ubwo buhinga buzokorohereza abanywanyi bacu kubika no kubikura ubutunzi bwabo biciye kuri telefone ngendanwa batiriwe barashika ku mashami yacu. Ubwo buhinga buzoba bukwiye igihugu cyose kandi buzofasha guhanahana amafaranga mu buryo bunyaruka cyane. Ubwo buhinga bukaba bugiye gutangura vuba cyane kandi twaramaze kubirongera uruhusha n'urwego rubijejwe. Iryo shirahamwe rikaba ryatanguye gukora mu mwaka w'ibihumbi 2021 ku mugwa mukuru w'ubutunzi Bujumbura ari naho rifise icicaro gikuru, rikagira amashami mu Buterere no mu Kanyosha mu gisagara ca Bujumbura, ku Musenyi mu ntara ya Bubanza hamwe no mu Magarama ku mugwa mukuru wa politike i Gitega.